Ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе ӑс парасси, тӑван тӑрӑха юратма тата хисеплеме вӗрентесси, ӑс-хакӑла пуянлатасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ӑна валли майсем ҫителӗклӗ. Ку тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Россия православная Пӗтӗм Раҫҫейри общество юхӑмӗн сӑнав канашӗн ертӳҫипе Михаил Ивановпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май тишкерчӗ. Историпе культура еткерлӗхне тивӗҫлӗн сыхласа упрасси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Нацисен хушшинчи килӗшӗве, туслӑха тытса пырасси ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла терӗ Михаил Иванов. Россия православная пӗрлешӗвӗн ҫӗршыври 58 регионта уйрӑмӗсем пур. Ҫак ӗҫе Чӑваш Республики те кирлӗ шайра йӗркелесе пырать. Вырӑс православи чиркӗвӗсемпе те килӗштерсе ӗҫлени курӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре тӗне аталантарассипе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттернине каларӗ. Бизнес аталанӑвӗ пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев «Бизнес-молодость» проект йӗркелӳҫисенчен пӗринпе Михаил Дашкиевпа сӳтсе яврӗ. Хальхи вӑхӑтра усламҫӑсене мӗнле пулӑшу кирлӗ? Предпринимательсене ҫӑмӑллӑхсем пирки мӗнле майпа пӗлтермелле? Ҫамрӑксене усламҫӑ ӗҫне явӑҫтарасси те тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.